wimike Yesu Kristo mu buzima bwawe akubera umwami. Yazanywe no kugira ngo uronke ubugingo kandi uburonke busagutse. Ba mu ijambo rizana ubuzima, ubuzima bwawe bubeho buhinduka. Umusaraba ni etape incontournable. Umusaraba ni kibanza tugomba gushikako. Aho uri kuca hose nuti umwami ari kumwe nawe. Yeremiya 29 ku murongo wa 11. Ndasubiye kandi twinjira mu ijambo ry'Imana kubibutsa yuko ibi bihe byose ku buryo bw'umwihariko dushishikara gusengera igihugu mu buryo butandukanye aho turi. Ku batabizi turamaze igihe tudafise programme zacu zo ku migoroba hano zahora zidufasha guhura, ariko nubwo bimeze gutyo ntikibuza abantu b'Imana yuko aho bari hose mu bisagara byabo dushishikara kubwira Imana. Kimwe mu bintu natahuye, gusenga ni ikintu kigoye iyo utafise ico wakuye mu masengesho. Iyo atacurabona canke iyo utigishijwe mu buzima bwawe kubaho uragize Imana ivyawe, hari igihe ushobora gucika intege, ariko kandi asangwa warabonye ico amasengesho amara. Ndagomba kukubwira yuko ico amasengesho amaze ni kinini. Ijambo ry'Imana rivuga ko afise ikimazi muri vyinshi. Gusenga k'umugororotsi gufise ikimazi muri vyinshi. Haleluya. Ibintu byinshi tubona canke ibintu byinshi ducamwo, ibintu byinshi vyipasa mu buzima bwa misi yose canke mu buzima bw'igihugu nk'uku, rimwe biri determine n'ibintu bitaboneka, naho bimwe tuba tubifitiye insobanuro, ariko kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana yacu ari mpwemu kandi n'abayisenga bagomba kuba abantu bo mu mpwemu. Ntibisobanura ko utakaza umubiri wawe canke utakaza corps physique yawe, aho kandi communion n'Imana yacu ishoboka mu buryo bwo kuyihamagara no mu guca muri principe Imana ivuga. Kandi imwe muri principe ikomeye Imana yaduhaye ikatwigisha kare kigwanisho n'amasengesho. Yesu ashimwe cyane. Rero sinkekeranya yuko hariho inyishu nziza y'Imana kuri kino gihugu cacu. Haleluya. Nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo abibutse Uhoraho ntimucereze kandi ntimuhunyize. Haleluya. Kandi nico gituma Imana yaduhaye access mu kwihamagara mu buryo bwo kwinginga. Bwana sifiwe sana. Rero iyo uri kurahamagara Imana, iyo uri kurereka Imana ama situation, iyo ufise ivyo ubona n'ivyo wumva, ariko warangiza wava muri iryo koraniro canke muri ico giganiro n'abantu kavugana n'Imana, ni kimwe mu bintu bikomeye kigaragaza ukwizera kwawe. Nasanze bigoye ko tuvuga ko twizera, ariko kandi mu bantu ba mbere utavugisha Imana irimwo. Uravyumva? Ukavuga uti none wewe kuri kumwe n'Imana kubana nayo kuyizera kuki muri programme zawe canke muri gahunda zawe hatabaho kubwira Imana. Uravyumva? Ari bikubabaje, ari ivyo ushaka ko bihinduka, ugomba kugira uwo muco n'umugenzo mwiza wo kubwira Imana. Haleluya. Kuko yoyo irashoboye gukora, irashoboye guhindura, irashobora kwintervena, irashobora kurema. Ijambo ry'Imana ivuga ngo ihamagara n'ibitariho bikaza à l'existence. Haleluya. Rero ndashaka kandi gusaba gutera intege muri situation mbi ushobora kuba uriko uracamwo muri mu kugarizwa, ushobora kuba uri kurahura nako ku muntu wese aba muri kino gihugu. Wibuke kandi kubwira Imana. Haleluya. Wibuke kandi kumubwira. Kwa abo twari kumwe ku munsi wa Mungu, naho ntashaka kugaruka ku byo twize ko ku munsi wa Mungu twaravuze ingene Imana ikora ibintu mu buryo butangaje. Tuvuga ingene Imana yavuganye na Abrahamu kumubwira ihanga rikomeye, ariko turaba ama circonstances canke ivyari bigize ukuvuka kw'iryo hanga. Dusanga Imana irashobora kuvuga ikintu ciza, ariko kandi
situation mbi ntizisobanura canke ibihe bibi ntibisobanura ko Imana yahinduye umugambi wayo. Abo twari kumwe ngaho ku munsi wa Mungu twavuze ngo Israeli ni ihanga rikomeye, ariko ugiye kwiga muri kahise karyo canke mu mateka yaryo, ni ihanga ryavukiye i Gosheni, n'abantu bavukiye muri esclavage, n'abantu bavukiye mu mibabaro idasanzwe, ariko mu kubabazwa kwabo ntivyahagaritse ko umugambi w'Imana ushishikara, gushika naho Farawo abona ko atagishobora gukontrola. Ariko kandi igihe Imana yagaruka ikavugana na Mose ati numvise ukurira kw'abantu banje, numvise ugutabaza kw'abantu banje, numvise amasengesho y'abantu banje, numvise appel, numvise icyo abantu banje bashaka, numvise icyo abantu banje bariko baraspirako, numvise icyo abantu banje bariko barishuza. Uravyumva? Imana ihagurutsa Mose, ahaguruka abohora ihanga ry'Imana. Ndagomba kuvuga ngo ushobora kuba umeze nk'umuntu ari muri Gosheni, ariko Gosheni naho ari ikigereranyo c'ikibanza kibi, uravyumva, ariko en même temps ni kibanza ca naissance, ni kibanza co kuvuka, ni kibanza aho Imana ivyariramwo ivyayo. Haleluya. Bisobanura ngo naho bari muri situation mbi barashishikaye gusenga. Nawe ndakubwiye ngo naho uri muri situation mbi ushishikare gusenga. Amina. Amen. Mbwira mwicarane nti komeza gusenga. Haleluya. Ushishikare kumuhamagara, ushishikare kumusuka ku mutima wawe, ushishikare kumusuka kwa marira yawe, ushishikare kumwereka ku gahinda kawe, ushishikare kumwereka icuzi, siko? Umurongo wo muri 29 Yeremiya ku 29 ku murongo wa 11 haravuga ngo kuko nzi ivyimviro mbiyumvirako, ni jewe Uhoraho mbivuze, ko ari ivyimviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo mbahe ivyizigiro vyo mwiherezo ryanyu. Kuko nzi ivyimviro mbiyumvirako, ni jewe Uhoraho mbivuze, kuko ari ivyimviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo mbahe ivyizigiro vyo mwiherezo ryanyu. Uyu murongo abantu benshi barawuzi, abantu benshi barawufashe mu mutwe, abantu benshi barawusurinye muri Bibiliya, abantu benshi barawuhagazeko. Ndashaka gushimikira ku cimviro uyu murongo wa 11 w'iki gice co muri Yeremiya wari kuratubarira. Iki ni igitabo kirimo amajambo menshi yubaka, ariko iri jambo mu buryo buri particulier rirafise uburyohe bwaryo, aho Imana yaje ku bantu bayo ikavuga ngo kuko ndazi ivyimviro ndabiyumvirako. Hari ikintu no munsi nshaka gukosora gato usanga mu rugendo rwacu rw'agakiza abantu bafisemwo ukuzazanirwa canke badatahura neza, kandi nibaza yuko ni kimwe mu bintu bishobora kuryosha urugendo rwacu. Imana irabwira Yeremiya, abwira abantu b'Imana, aravuga ati ndabiyumvira ko ivyimviro vyiza. Ivyimviro ndabiyumvira ko jewe Imana, contrairement y'ivyo bariko barabamwo, kuko mwibuke yuko iki gihe Israel yari ikiri muri za Babylone, ikiri muri deportation, batararetrouva amatere yabo, kuko Yeremiya n'umwe mu baprofeti Imana yahagurukije ubwoko bw'Imana buri bwaratwawe nk'inyagano mu mahanga. Ariko kandi Imana imushira hagati mu ihanga ryabo kugira ngo ashishikare kubakomunika icimviro c'Imana, umugambi w'Imana. Kuri uyu munsi ndashaka kuvuga cyane ku kintu citwa umugambi w'Imana n'ikintu citwa inzira z'Imana. Le plan de Dieu et les voies de Dieu. Imana ihagurutsa Yeremiya kugira ngo abantu mu bihe bariko baracamwo nibatakaze contact, nibatakaze icitegererezo mu buzima bwabo. Kuko iyo kenshi umuntu atari karabona kure, canke umuntu atari karabona iherezo ryiwe, canke umuntu atari karamenya
umugambi neza w'Imana ku buzima bwiwe, arashobora gusamazwa n'ibintu byinshi kandi agacibwa intege n'ibintu byinshi. Imana rero izana Yeremiya mu gihe ciwe, uravyumva, kandi igihe ciwe nticari ciza, ariko iramuhagurutsa imuzana kugira ngo abe hagati y'aba bantu. Arababwira ngo ndazi ivyiyumviro ndabiyumvirako, si ivyiyumviro vy'ivyago, ariko ni ivyiyumviro vy'amahoro, uravyumva, kugira ngo ndabahe ivyizigiro vya kazoza, canke kugira ngo ndabahe ivyizigiro, uravyumva, bibereka iherezo ryanyu ryiza. Niko ngaha mu Kirundi batwereka, sivyo? Havuga ngo ni ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo mbahe ivyizigiro, uravyumva, kugira ngo mbahe ivyizigiro vyo mu iherezo ryanyu. Aha anya Imana ishaka gusurinya iherezo. Imana igomba gusurinya ibihe vya nyuma yariko irategurira ihanga ryayo, byari bitandukanye n'ivyo bariko baracamo. Je kenshi Imana irantangaza ukuntu imeze, ariko nico gituma yitwa Imana. Kandi nama nkunda kuvuga nti wewe yoza kuba nawe uri Imana sinzi ngene wokora ibintu, ariko malheureusement ou heureusement nturiyo, ariko yoyo niyo. Rero ni vyiza mu buzima kwiga kuyimenya no kwiga gutahura uburyo ikora, uravyumva. Ariko ndabona Imana iriko ibabwira ko ibafise kw'ivyimviro vyiza vy'amahoro, ntibafise kw'ivyimviro vy'ivyago, ahubwo ishaka no kubaha ivyizigiro vy'iherezo ryiza, esperance, uravyumva. Iyo Bibiliya ivuga esperance canke ivyizigiro, nta na rimwe ijambo ivyizigiro rikoreshwa mu kintu umuntu ariko arabamwo. Ivyizigiro canke esperance na kantu canke ni ijambo ryama ni ijambo ryama rishitswa ku kintu utarashikamwo, ariko nta na rimwe bavuga ngo ndafise ivyizigiro vy'ingorane. Iyo ukoresheje ijambo ivyizigiro, ni ukuvuga ngo inyuma y'iryo jambo ivyizigiro vyama bikurikirana no kwitega ikintu ciza. Mu gihe rero abantu b'Imana bari mu bihe bibi, Imana irabazana ngo ndabimvira ko ivyimviro vyiza, ivyimviro vy'amahoro, uravyumva, kugira ngo ndabahe icizere canke ivyizigiro vy'iherezo ryiza. Ntimworohewe, ariko iherezo ry'ibihe vyanyu ni ryiza, kuko ivyiyumviro ndabafise ko si ivy'ivyago. Hari igihe usanga uri kurajana n'umuntu mu buzima, canke uri kuraganira n'umuntu yagiye aba mu rukurikirane rw'ingorane, canke umuntu yoba yagize amahigwe, nta n'amahigwe kwanza aba mabi kuko ntabakira amahigwe, ariko umuntu yagize ubuzima bubi. Hari igihe mu buzima bwacu ikintu ca mbere kibi cica umuntu kandi kikamwonona, ni igihe umuntu mu buzima bwiwe ibimushikako bigomba kutubwira yuko ariko ejo hacu hazokwama hasa. Ni igihe urukurikirane rw'ibibazo wabayemwo hama hariho amajwi akwereka yuko wowe ibyawe bidashobora kuba vyiza. Ugasanga rimwe na rimwe hariho abakristo uzosanga bafise umutima canke bafise tendance yo kwemera ibihe bibi no kwemera ivyago. Hari n'abakristo afise ururimi rwo kuvuga ngo njo ivo. Iyo umuntu ukwizera Imana imugira igikoresho cyo guhindura ibintu, atanguye kuba umuntu yamaze kugira confort mu vyago no mu ngorane. Iyo umuntu yitwa ko ari wakwiye gusenga, yamaze kwisatisfeza canke yamaze kwiyubakira canke yamaze kwiyugaranira mu bibazo, akumva yuko niyo eta yiwe, hama ukwizera kwawe kukaba ukwizera ivyago. Aho usanga umuntu avuga ngo yango ngo abandi vraiment ngo vyoshoboka ko je ntivyoshoboka, aho usanga mu buzima bwawe uri désarmé ku kintu cyose citwa iciza cyo gushikako, aho go muri conviction zawe canke mu vyemezo vyawe vyo mu mutima, aho uri umuntu wemera ukemera cane yuko uri umunyamibabaro canke uri umunyavyago canke uri umuntu azoba mu bibazo. Ico gihe ngenda ndakubwire ngo ni gihe kibi ku buzima bw'umuntu. Ndashaka kuvuga iki abantu b'Imana, nta hantu na hamwe muri Bibiliya na hamwe, genda uyisome, genda unzanira amaverse, nta hantu na hamwe muri Bibiliya Imana ifise message itandukanye n'uyu murongo twasomye.
nico gituma Bibiliya bayita inkuru nziza. Uravyumva? Mu yandi majambo, ijambo ry'Imana ryaje kuduha information y'umugambi mwiza Imana idufiseko. Ijambo ry'Imana ryaje kutubwira ivyiyumviro vyiza Imana idufiseko. Igihe Yesu yari karaganira n'abigishwa biwe, yarababwiye ngo mwebwe abantu babi, nta n'umwe umwana wiwe yomusaba iciza cyangwa musaba umukate akamuha inzoka. Asanga mwebwe muri beza muzi gutanga ivyiza, a plus forte raison data wo mwijuru ntazoreka guha mpwemu abamumusaba. Mu yandi majambo, Yesu yariko yigishiriza abantu nature y'Imana afatiye kuri nature y'umuntu, naho umuntu asanzwe ari mubi, naho dusanzwe tutari beza, turabanyamafuti. Umunyamafuti wese abaho muzi aripfuriza ivyiza abana biwe, arabaproteja, arabiyumvirira, naho umwita umunyakibi ariko ariyumvira ku bana biwe. Ijambo ry'Imana rikatubwira ati rero nimba mwebwe babi mushobora kugira agatima ko kwiyumvira ku bana banyu, nimufatire kuri ako karorero kugira ngo mufute na gome zanyu icimbiro cyose cobabwira yuko data wo mwijuru yoba afise imigambi mibi ku bantu bayo. Haleluya, haleluya. Na Yesu aravuga ngo jeho naje kugira ngo intama zanje zironke ubuzima busagutse. Rero ndashaka kuvuga ngo kenshi mu buzima bw'agakiza abantu nibari anime n'ico cimviro mu buryo buri mu buryo bushimikiwe ko cyane. Abantu ico kintu ntibacizera cyane, ku buryo yo ugize utugorane tubiri canke dutatu biroroha yuko wewe wibaza yuko atavyiza byo gushikako. Ku buryo nagiye mbona n'abantu ivyiza bishika ko bikabagora kuvyakira, canke abantu Imana restore ikabagirira neza ikabahezagira bikabananira kwizera umugisha w'Imana, ahubwo akagoma yikanga yuko ejo bizoba nabi, kuko avuga ati ibi bintu biri normal, ko naje ibintu bibaye neza hategezwa ko bari ikindi kintu cinyegeje mu ntibiri normal. Ugasanga umuntu mu mutima wiwe yaramaze kumugazwa na experience mbi, ku buryo acika umuntu yibaza yuko wewe ibimutumbera ni ibyago gusa, ku buryo n'iciza abona kiri suspect. Bene abo bantu biraro n'abagora no kwakira ikintu ciza canke no kurondera ikintu ciza, canke kuvyuka mu gatondo ngo yirukanke abiri cuya arondera ko ejo hiwe haba heza, kuko yaramaze kumugazwa n'ubwinshi bw'ibibi byamushitseko. Ariko ngenda kubwire ngo woba uri umugogwa cane, ijambo ry'Imana rimaze kugushikako ukaguma muri ijya attitude, uravyumva, ya kera yo kwibaza ko ataciza cyo gushikirako, igihe ijambo ry'Imana atakindi ritwinforma akatutubwira yuko Imana dufise ku ivyimviro vyiza, ivyimviro vy'amahoro byo kuduha ivyizegwa vy'iherezo ryiza muri kazoza kacu. Haleluya, amen. Rero ndashaka kubwira no munsi muri kino gitondo ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza. Yesu ashimwe cyane. Nta kintu na kimwe gihindura ibi ndakubariye, n'ivyo uri kuracamwo ntivyanira ibimpejeje kukubarira. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza. Igihe cyose Imana birantangaza, igituma navuze n'Imana iratangaje, Imana yamishira importance muri histoire ya Bibiliya yose. Imana yama ishira agaciro kanini mu kubwira abantu imigambi bafiseko. Ariko hari ikintu nabonye Imana idafisemo ingufu nyinshi cyane. Imana nifise ibukerebutsi bwinshi bwo kutubwira inzira, ariko irihuta kutubwira umugambi. Bisobanura rero ngo information ikenewe ko je nawe tumenya n'umugambi Imana ifise. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Reka nagusomere Psalm 25, Psalm 25 verset 4. Zaburi ya 25 ku murongo wa 4. Zaburi ya 25 ku murongo wa 4. Ndasoma na Zaburi ya 27 ngaho nyene. Psalm 25 verset 4 havuga ngo, Uhoraho nyereka inzira zawe, nyigisha amarango yawe, undongore mu kuri kwawe unyigishe. Uhoraho nyereka inzira zawe, verset 4 nyene, nyigisha
amarango yawe. Hein? Mu gifaransa bavuga ngo Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers. Haleluya. Ku murongo wa 5, undongore mu kuri kwawe unyigishe. Psaume 27 verset 11. Psaume 27 verset 11. Ndangira inzira yawe uhoraho, undongore mu nzira y'umuharuro kubw'abandamiye, sivyo? Ariko nshaka guhagarara cyane kuri verset 11. Ndangira inzira yawe uhoraho we. Psaume 143 verset 8. Psaume 143 verset 8. Psaume 143 verset 8. Mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe, kuko ari wewe nizigira. Umenyeshe inzira nkwiye gucamwo, kuko ari wewe ncurira umutima. Haleluya. Mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe. Fais-moi ressentir ta bonté. Mu gitondo, kuko ari wewe nizigira. Umenyeshe inzira nkwiye gucamwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aya majambo tubona aba bantu mu mazaburi cyane cyane Dawidi kenshi yagiye asenga akavuga ngo Mana nyigisha inzira zawe. Uno munsi urashobora kuba uri ngaha muri kino gitondo ukavugira ijambo cyangwa ukaba ufite isengesho ukavuga uti Mana nyigisha inzira zawe. Haleluya. Mana nyereka inzira zawe. Mana ndagomba gutahura tes voies. Uravyumva, ndakeneye kumenya inzira zawe. Ni gake uzobona muri Bibiliya abantu basenga basaba Imana ngo nyereka umugambi wawe. Kuko igihe cyose urugendo rwose abantu b'Imana bagiye batangura, Imana yamirutanguza no gupresiza mu buryo no gushira habona mu buryo buri clair ibijanye n'umugambi. Ikintu Imana ipfuza igihe cyose, ikintu Imana ishira habona igihe cyose, igihe Imana ituzanira ikakizana à notre connaissance n'ibijanye n'umugambi w'Imana. Ndashobora kuba ntatahura ivyo ndiko ndacamwo, ariko ndatahura yuko umugambi w'Imana ari mwiza. Haleluya. Rero nasanze birakenewe cyane bantu b'Imana, igihe turiko turajana n'Imana muri urugendo rwacu, birakenewe neza mu buryo bwumvikana yuko je na wewe dutahura yuko umugambi w'Imana ari mwiza. Ndakeneye kubona abantu batahura ko Imana ibafitiye umugambi mwiza. Haleluya. Amen. Umugambi w'Imana ni mwiza. Ndagomba wibagire canke ufute ikintu kikubwira yuko abandi barahiriwe wowe nturimwo. Ndagomba ufute ikintu kikubwira ngo wewe urafise ibintu biko biragukurikirana uzokwa mugendera mu bintu bimeze nabi. Umugambi w'Imana ku buzima bwanje ni mwiza. Ibi ni base ikomeye, n'urufatiro rukomeye ku rugendo rwose. Iyo maze kumenya ko hajya hari impembo yanje, iyo maze kumenya ko hajya ari heza ku buzima bwanje, nukuvuga ngo mu yandi majambo ndatahura yuko muri doctrine ya Bibiliya canke muri doctrine y'ukugendana n'Imana agagakiza twakiriye, Imana twizeye, ndatahura yuko igihe cyose le plan de Dieu ku bantu bose ni nziza. Haleluya. Ariko iyo maze gutahura ko umugambi ari mwiza, haba rero hasigaye kumenya ahanini umugambi utubwira kuri finalite cyangwa ukatubwira kuri destination, aho turiko turaja, ejo hacu kuntu hasa, kazoza kacu kuntu kameze. Maze kumenya yuko umugambi w'Imana ku buzima bwanje ari mwiza, ivyo biranezera, ivyo birantera intege, ivyo birankomeza, ivyo birampa guhagarara, ivyo birampa kwiyubaka, ivyo birampa gusenga. Kuko iyo ngiye gusenga mvugana n'Imana ntakekeranya kubijanye n'umugambi. Kuko mpamagara Imana ndayisaba yuko iconforma ma situation du moment au plan ya formé pour moi. Haleluya. Iyo nsenga mpamagara Imana kugira ngo ishitse ivyo yambwiye vyiza, ibishitse mu mibereho yanje yo muri kubu, mu byo ndiko ndabamwo. Mana ndashaka kijya wavuze, Mana ndashaka kijya wanyeretse. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko kandi tubona abantu Imana yakominitse umugambi, aribo basenga bakavuga ngo Mana nyigisha inzira zawe.
bantu b'Imana turakeneye kumenya inzira z'Imana. Ndagomba kugutumirira no kukwibutsa yuko mu masengesho yawe ukwiye kubaza Imana uti Imana nyigisha inzira zawe. Aba bantu bagiye basenga gutya bari abantu rimwe na rimwe bari muri confusion canke bari mu kuzazanirwa, ndabivuge mu Kirundi, bari abantu bazazanirwa babonye ibiriko birabashikako, ariko icabatuma bashobora gupfukama bagahamagara Imana nuko bari bazi yuko ivyo bariko baracamwo bitandukanye n'umugambi Imana ibavugako. Kumenya umugambi biradutuma dusenga, kuko umugambi utubwira iciza Imana igomba gukora igihe ivyo ducamo bitandukanye rimwe na rimwe na wa mugambi. Ikiguha ubushizi bw'amanga bwo gusenga no kumenya yuko le plan il est meilleur ariko ma situation il est catastrophique. Ugacuvuga uti Imana nyereka inzira zawe. Haleluya, amen. Ndakeneye kumenya inzira z'Imana, turakeneye kumenya inzira z'Imana. Urabizi nagiye mbona hari abantu b'abakristo badakunda kwikoroga kandi batibaza ibibazo byinshi. Ibintu iyo abona umenga bigomba kuba compliqué araturuna page akabandanya. Ariko kandi ndagomba rimwe na rimwe kukudefia, ntitumeze kimwe, ariko ndanka kudatahura ikintu. Ndanka kudatahura ikintu kandi nzi ko Imana ikizi kandi nzi ko Imana ivuga, kuko kino we ntacumva. Rero n'uburenganzira bwanje kandi uburenganzira bwawe kubaza ati Imana nyigisha inzira zawe. Mana nyereka inzira. Umugambi ndazi ko ari mwiza, ariko Mana ntahuze inzira zawe. Nyigisha inzira zawe. Nyigisha ingene ukora. Waramenyesheje umugambi wawe, ariko kandi inzira zawe ziracantangaje. Uburyo ukora ibintu, uburyo we intervena, uburyo uhindura, uburyo uforma ikintu, uburyo urema ikintu. Uyu nyene Yeremiya Imana yaramuhamagaye iramutwara kugira ngo imwiyigishe nature yayo. Imutwara umunsi umwe kumupotiye canke ku muntu acura. Iramubwira ngo umubumvi. Uravyumva? Aramutwara, uravyumva? Imana iramubwira ngo hagarara ngaho urabe. Araraba. Uravyumva umuntu akubaka ibumba ariko yashaka gukora vazi isa neza, icizifisa akabongosho, ikazifisa amaforma atariyo. Uravyumva? Ujya mugabo akayimena. Hari igihe ubona biba bisa neza, hari igihe ubona yageze kuri etape ya nyuma, hari igihe ubona umenga bifise isura nziza, ukabona umenga ifise amataye meza, ukabona umenga nyene indobo ya uravyumva giteye neza, uravyumva? Ariko akana gasura akakimena pa. Uravyumva? Akakimena, uravyumva? Akagisambura. Urabona? Agasubira kana akagikora. Imana iramubwira ati ndagomba utahure yuko jewe ndi wa undi nije ariko arabumba. Iki kintu ndakibona gifata forma, ariko we naho ubona umenga bisa neza, je iwanje ntibisa neza. Ndadesida ko bigaruka kuri case de part. Ndadesida kwanura, uravyumva, ivyakozwe. Ndadesida gusacrifier amafaranga yashizwe mu gikorwa ca mbere. Ndashobora guhitamo gusacrifier umwanya wabaye imparti kuri iki gikorwa kiko kirakogwa, yatanguye mu gatondo ashitse ku mugoroba asa nk'ubuhejeje nkamena. Kuko iwanje ikiri important si umwanya na energie byashizwe ko. Iwanje ni l'excellence, ni l'excellence y'igikozwe n'igisohotse, le produit fini ukwisa nuko imeze. Iwanje nico kiri important. Rero nibinkuta kumena nkatangura kugira ngo mbese yuko ibintu bisuko nshaka. Bwira umwicarano ati ntaco bitwara kumena kugira isubire kandi gutangura. Igihe Yeremiya ariko arihweza ico gikogwa, Imana ariko iramwigisha inzira zayo. Mana nyigisha inzira zawe. Mana nyigisha ukuntu umeze. Mana nyigisha ukuntu ukora. Urashaka kumenya ukuntu umeze n'ukuntu nkora, ingo ndakwereke. Ndakora ibintu ariko bidasuko nshaka, ntavyo nemera. Yeremiya nk'umuntu yakorera Imana, kubona ico gicapo, kubona ivyo bintu byose bikamwongera ico twita connaissance, bikamwongera knowledge. Imana ikamwongera Bwana sifiwe sana ujuzi. Uravyumva? Reka ndababwirega abantu b'Imana, hariho ishuri, hariho lesson tudashobora kweshapa mu buzima bwacu. Twese turashaka umugambi w'Imana ushika, twese turashaka ivyo Imana yadusezerane bishika, twese turashaka ko za ndoto zishika. Ariko reka ndakubwire ni Imana irabishaka, ariko Imana ntiyifuza ko bipfa gushika, ariko Imana iragomba yuko uzobishikamwo ufise ujuzi wa kutosha. Imana iragomba yuko ushika mu mugambi wayo, ariko yaradepoje mu buzima bwawe
dimension ya sagesse aho utahura inzira z'Imana, aho ushobora kwigisha abana bawe inzira z'Imana, aho ushobora kwigisha urungano rushasha inzira z'Imana, aho ushobora kuvuga n'akanwa kawe abantu bakamenya inzira z'Imana, aho nawe utungishijwe mu buzima bwawe no gutahura inzira z'Imana. Ngenda nakubwira ngo kimwe mu bintu bitungisha ubuzima bwacu ni ugusobanukirwa inzira z'Imana. Kimwe mu bintu bigabanya confusion mu rugendo rwacu ni ugusobanukirwa inzira z'Imana. Kimwe mu bintu byuzuza umunezero ubuzima bwacu ni ugutahura inzira z'Imana. Urugezo ugera ko gusobanukirwa inzira zayo nibwo rugezo ugera ko gutandukira mu kunengesera k'umugenezero wayo. Nico gituma ngo yatanze ingabire kugira ngo ingabire zikuze ishengero, hamaze gukuza ishengero, ngo ishengero ngo rishike kuri stature parfaite, kugira ngo ishengero ry'Imana rishike ku kunengesera kwa Kristo. Kimwe mu bintu bituzana la perfection ni dogre yacu dufise yo gusobanukirwa inzira apana umugambi z'Imana. Haleluya. Rero nanje muri ako kababaro kanje nkavuga ni Mana ntahuza inzira zawe. Erega Mana sinkwiye kuraba gauche ya droite, sinkwiye kuvunika izosi ndondera ibyo uri kurakoga. Erega wowe communica juste inzira zawe, nkatahura inzira zawe. Ntahuye inzira zawe ndatekana, ntahuye inzira zawe ndamenya icyo uri kurakora, ntahuye inzira zawe ndamenya projet yawe, ntahuye inzira zawe ndamenya aho ibintu bigeze, ntahuye inzira yawe ndamenya icyo ushaka, ntahuye inzira yawe haragabanuka confusion hagati ya je na wewe, ntahuye inzira zawe ndatekana. Ndakwifurije kumenya inzira z'Imana. Bwana asifiwe sana. Dawidi yarasenze ngo Mana nyigisha inzira zawe, Mana ntahuza inzira zawe. Iri ni isengesho, iki ni ikintu gikomeye. Bantu b'Imana, hari ibintu bikwereka aho ugeze mu mpwemu, hari ibintu bikwereka icyo ubuze, hari ibintu bikwereka ubusa bwawe, hari ibintu bikwereka limite zawe. Urabyumva? Ibyo umaze kwitahura uraza ukavuga uti Mana nyigisha inzira zawe, ntahuza inzira zawe. Urabyumva? Ntahuza inzira zawe. Ndashaka gusoma Exode chapitre 13, niyo nza kurangirizako. Haleluya. Mbwira mu micano tukeneye gutahura inzira z'Imana. Haleluya. Ntituriko turavuga ngo Mana mpa kumenya umugambi. Urashobora kuba utazi umugambi w'Imana wariyo, ariko turakeneye kumenya inzira z'Imana. Urakeneye kumenya inzira z'Imana. Haleluya. Imana yarakubwiye. Hari igihe uhura n'umuntu akavuga ngo Pastor Jesse ndavyumva, je Imana yambwiye gutangura iki gikorwa, ndagitangura kandi Imana yari yakimbariye. Ni Imana by'ukuri sinkekeranya vile Imana yarantahuje ko ikintu ngiye kugitangura, kandi ndabona yuko by'ukuri hari ibimenyetso binyereka ko Imana iri kumwe nanje, ariko si ntaho uri gituma ibizingorane zimeze gute, si ntaho uri kunibigize gute. Ugasanga aho uri kuraca harongereje umubabaro wawe. Uravyumva? Ariko reka ndakwishurire ngo rimwe na rimwe nuko hariho absence ya information, kandi nuko rimwe na rimwe utari kuramenya inzira z'Imana. Ariko uwakubwiye wa mugambi muri finalité, nukuvuga ngo no muri situation yawe idasa neza, ntarivuguruza kuco yavuze, muriko muraja hajya nyene, uracari kurashika hahandi nyene, uracari kuragenda wa avance vers ca kindi yakwereka, naho umenga nturi kuri avance, ariko je te dis tu avances. Hari isura ibyo dukora n'ibyo dusengera igenda ifata ikagenda ihinduka. Hari maturité urugendo rwawe n'igikorwa cawe kigenda gicamwo n'ibyo gihura, ugasanga byose biza kubaka ca kintu Imana yakubwiye. Imana izogukoresha igikorwa kiri glorieux, ariko kandi passage zimwe zirabishe, ariko kandi izo passage uzitakazamo umunezero, uyobewe inzira z'Imana, uyobewe ico Imana iri kiracishamo, naho Imana iri kiratwara ibintu. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma abantu igihe hose basenga ngo Mana ngo ntahuza inzira zawe, nuko iyo utahura inzira z'Imana biragufasha guca ahantu habi neza, biragufasha kugumana serenite mu gihe cawe kibi, biragufasha kurema mu gihe cawe kitaryoshe. Dufise umubiri, turabantu ntitwigirisha, turababara, turasufra, hari ibintu bitwekraza, hari ibintu bituvunagura, ivyo biri naturel. Hari abantu murambona bakipabiliza abantu ngo hango vima ngo urakirijwe kwere, ngo umuntu akijwe ukicurikira gutya reka shana uko bitaragushikira. Ikiriyo kirabaho, kubabara birabaho, utakaza birabaho, kuzazanirwa birabaho, ariko igihe cyose ikintu cy'umuntu w'Imana yama ahagarara ko kakaba kanyuzi kanyuma kamufatanya n'umugambi w'Imana, ni conviction iri ferme ya le projet de Dieu. Iyo ntahura umugambi birampa guca mu bihe byanje bibi,
ariko ibihe byanje bibi navyo nivyo bihe mvuga ngo Mana ibi bihe nibibi biragoye ntabara. Nico gihe muhemu yaratangura kunsengera kuko sinshobora kwisengera nkuko bikwiye. Uravyumva, nico gihe ntangura kwiyubaka mu mugambi w'Imana, nkamenya nti ndazi ko iherezo ryanje ari ryiza, ndazi ko ivy'Imana impanga ko ari vyiza. Uravyumva, nico gihe canje niga cane kudependa n'Imana, kuko ibisigaye vyampeze ko ndakubititse, simbona ingene nzo defend iyo bilan, simbona ingene nzova muri ayo madeni, simbona ingene nzosohoka muri iyo situation, simbona ingene ibintu vyanje bizohinduka. Muri ico gihe nkaca mvuga nti Imana, je viens de réaliser encore une fois yuko mu minsi yahera narateye ku mutwe nkagira strategie ibintu bigacamwo, ariko hari n'igihe batagira strategie. Hari igihe uteka umutwe ukazigira bagashira kwisafuriya ibisha bigasha atasorisura atora. Ico gihe nico gihe Paulo yashitsemo mu buzima bwiwe, ariko arasenga Imana. Uravyumva, ariko aravuga ngo arahishurira ikintu gikomeye, aravuga ngo naravumbuye ibanga au moment où j'étais faible, au moment où j'étais incapable, mu kudashobora kwanje no mu ntege nke zanje, nico gihe la puissance de Dieu s'est manifestée. Kuko iyo nahejeje muri mukigoro kanje, nico gihe ntangura kuraba uwundi afise akigoro karusha kiwanje, nkamubwira ngo Mana ntabara. Ico gihe nkiga kudependa ku Mana. Ico gihe nkiga mu buzima ibanga rigora abantu. Abana b'abantu iri ibanga riratugora gutahura. Bantu b'Imana, hari igihe mu buzima tutametriza. Ico gihe turacanka, ariko nico gihe ca mbere kitwungura igihe utametriza situation. Uravyumva, nico gihe ca mbere kirimo ivyigwa bikomeye kubikwerekeye, kandi kinakwigisha yuko byose bitava ku byo ushoboye, ariko hariho nibiva ku byo udashoboye, kuko Imana ishaka kubigushikanako. Muri ico gihe Imana ikakwigisha ikintu gikomeye. Erega bwa bundi iyo nshoboje bigacamwo, si jewe mba nshoboye, kuko n'igihe ntashoboye yo yaratumye bishika, urugendo rwanje rurashishikara. Bwa bundi si kubw'inkomezi, si kubw'ubwenge, si kubw'ubushobozi, ariko ni kubwa mpwemu w'Imana. Amina. Amen. Uhoraho abarira Mose, chapitre 13 ya Exode. Uhoraho abarira Mose ati mundobanurire imfura zose n'ivy'uburiza. Icuburiza cose canke icuburiza ni premise. Okay. Icuburiza cose co mu Bisirayeli ni canje, ari mu bantu, ari mu bitunzwe. Uku niko Mose Imana iriko iramubwira ku bantu b'Isirayeli yuko ivya mbere vyose bizocika ivyayo. Haleluya. Ku murongo wa 3 Mose abarira abantu ati muze mwame mwibuka uyu munsi muviriye muri Egiputa mu nzu y'ubuja, kuko Uhoraho abakuje ino ubushobozi bwinshi. Ntihaze hagire imitsima yambiwe mujya. Uyu munsi muviriyemwo nuwo mu kwezi kwa Abibu. Nuko rero Uhoraho niyamara kubashikana mu gihugu c'i Kanani, c'Abaheti n'Abamori n'Abahewi, ico yarahiye ba sokuruza banyu ko azokibaha, igihugu gitemba amata n'ubuki, muze mwame mwitondera uyu muhango canke uyu mugenzo muri uku kwezi uko gutashe, aho iyo gutashe hose. Muze mumara iminsi indwi mujya imitsima itambiwe, maze umunsi ugira indwi ube umunsi mukuru w'Uhoraho. Imitsima itambiwe izaba ariyo mugira iribwa muri iyo minsi uko ari indwi. Ntihaze hagire umutsima wambiwe ibonekamwo canke umwambiro mu gihugu canyu cose. Kandi kuri uwo munsi umuntu wese azabarira umwana wiwe ati ibi mbikorera kwibuka ivy'Uhoraho yadukorera igihe twava muri Egiputa. Ivyo bize bibabere nk'ikimenyetso gishizwe ku maboko yanyu, n'icibutso gishizwe hagati y'amaso yanyu, kugira ngo ivyagezwe vy'Uhoraho vyame mu kanwa kanyu, kuko Uhoraho yabakuje muri Egiputa ubushobozi bwiwe. Nico gituma mukwiye kwama mwitondera iryo bwirizwa mu gihe caryo uko umwaka utashe. Verset 17. Nuko rero Farao amaze
kurekura abo bantu, Imana ntiyabacisha mu nzira ica mu gihugu c'Abafilisitiya, naho ariyo yari irashe, kuko Imana yivuganije ita abantu boye kuzohava bicuza babonye intambara bagasubira muri Egiputa, ariko ibajana ibazunga izinguzingu ibacishije mu nzira ica mu bugaragwa ahabangikanye n'ikiyaga gitukura. Nuko Abisirayeli baduze bitwaje ibigwanishwa bavuye mu gihugu ca Egiputa, kandi Mose ajanisha amagufa ya Yosefu, kuko Yosefu yari yarabarahije bene Isirayeli bikomeye ati Imana ntizobura kubagendera, namwe muze mukura amagufa yanje ino muyadugane. Bava i Sukoti bashika basageza i Etomu, aho ahari ubugaragwa, aho ubugaragwa butangurira. Uhoraho ku murango yabaja imbere ari mu nkingi y'igicu ngo abarongore mu nzira, mwijoro yabaje imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo ababoneshereze, kugira ngo babone uko bagenda ku murango no mwijoro. Ya nkingi y'igicu ntiyava imbere y'ubwo bwoko ku murango no mwijoro, ku murango niyo nyene y'umuriro ntiyabava imbere mwijoro. Yesu ashimwe. Haleluya. Aha hantu ndashaka ku resuma no kurangiriza ivyimviro dukura aha hantu, kandi bidufasha gutahura ikicigwa c'uyu munsi, sivyo? Aha hantu Imana igira ibohora abantu, ibwira Mose ibintu bikwiye kuba kugira ngo baze bahore bibuka yuko umunsi w'Imana yagize gute, yabatabaye. Ishiraho imico, ishiraho iminsi mikuru, ibategeka kuzokwama bibuka gutabarwa kwayo gukomeye, sivyo? Ariko kandi ikindi tubona ngaha, tubona yuko igihe Imana yabasohora muri Egiputa, Bibiliya ivuga ngo hariho inzira ya hafi bashobora gucamo bagashika i Kanani. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ikintu gitangaje. Bibiliya ivuga ngo Imana ihitamwo kutabacisha mu nzira bashikana vuba, ariko ihitamwo kubacisha mu nzira izunguruka, ngo kubera itashaka yuko mu buto bwabo canke itifuza yuko babona intambara batarakomera, hama ngo bibatere kugira ubwoba bakiri hafi ya Egiputa, hakubandanya baja mu masezerano, ahubwo ubwoba bw'intambara bukabasubiza iyo bahora mu buja. Mose atarandika ibi bintu, abari muri uru rugendo ntavyo batahuye. Ariko kandi biraboneka yuko Imana mu rugendo rwawe iriko iragutwara mu masezerano, nigenda idetermina ama etape y'urugendo rwawe bivanye n'ivyo ibona bikenewe kandi bikwiriye kandi bishoboka. Haleluya. Haleluya. Ego hariho inzira ya hafi, hariho abantu bahora bambwira amajambo akuvuma ngo Imana vrema, ngo Imana birayinaniye, ngo Imana basi none ngo Imana ko tuzi ko ishoboye, ngo niyogira ngo ibi igacigira ibi ikagira ibi, uravyumva ibintu bigaca bihera. Nimurumva abantu mvuko ko mutwega usanga mwiyumvira uko nyene. Hari gihe twese tubibona uko, ukabona umenga vyari simple, ukabona umenga vyari vyiyoroheje aka. Hari gihe Imana rimwe na rimwe dushaka kuyigira mu magicien, ariko jari n'ikindi gihe ntangara kubera ko aba magicien tutabakurikira nimba bafise resultat. Ariko kandi abantu barakunda ibintu ufyonda akabuto bikaba, uravyumva kuko birihuta kandi bigabanya umwanya wa impasse. Ugaca usanga rimwe na rimwe abakristo kakini twavuga gusenga abantu batarongowe na mpwemu yera, hari n'amasengesho ahora abantu bagahamagara Imana muri ubwo buryo buri magique, uravyumva? Narigeze kumenya ivyumba by'abahombe usanga bisengera abantu ngo bapfe. Ugasanga abantu n'abakristo bari entre bo, cyangwa umukristo mugenzi wawe aguteye ikibazo, ugasanga abantu bagiye muri intercession bariko baramusengera ngo apfe. Abantu bagasenga ebana, ugasanga musigaye rimwe na rimwe mumeze nk'abantu basabira idu, mbega ni bimwe by'abamizirima n'ibiki.
kubera iki? Kuko turashaka resulta. Haleluya. Urashaka ko uwo mugabo aza, urashaka ko ivyo bintu biba, urashaka ko ico giceri kiza, ariko gama waruguruka ibanza ukayibutsa, waruguru ikiyaga gitukura, warajabukije abantu Yorodani, Mana ndazi ko ushoboye, Mana waragize ibintu. Hewe irabizi, kuko niyo yabigize. Kandi ntiyavyibagiye. Haleluya. Ariko Imana ngo ihitamo gucisha Isirayeli mu nzira ya kure, kuko inzira ya hafi ariko batera kubona intambara bagasubira muri Egiputa, ibacisha aho guteba hariho n'aha hafi, kuko hari impamvu. Rero ndagomba kubwira musi muri kino gitondo ngo guteba kw'Imana kurimwe impamvu. Bwana sifiwe sana. Guteba kw'Imana kurimwe impamvu nziza pour toi qui s'impatiente. Haleluya. Vuga uti iryo ni ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Guteba kw'Imana ntigusobanura incapacité, guteba kw'Imana gusobanura ibindi tutazi. Iki gitabo Mose yacanditse kera, uravyumva, ariko igihe yacandika sinzi ko abaciye muri iyo nzira babisomye, ariko twega biki gihe turasomye yuko Imana ishobora kudesida gucisha inyishu yawe kure, ishobora kugushikana igucishije mu nzira ya kure, kuko ibona ivyo udashobora gucamwo, uravyumva, ugapfa umuteba ugashika ha kudashobora kurengana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka nangize mvuga gutya. Uyu murongo twasomye canke igice twasomye kitubwiye ikintu kiri interesse. Igihe urugendo rw'abantu b'Imana rwatangura kuva basohotse bakava kwa Farawo muri chapitre 13, hari ikintu Imana yakoze gishasha kitigeze gikoreka i Gosheni, kitakoretse bari mu buja. Imana yafejeje intervenir igicu, ngo igihe cose ku murango Isirayeli yari ifutswe n'igicu. Igicu c'Imana igihe cose bakibona bamenya yuko Imana ishimye yuko baba ngaho. Ariko ngo igicu c'Imana ku murongo gitanguye kubuja, Abisirayeli bamenya yuko igihe cabo cyo guhaguruka no kubandanya kigeze. Ku munsi wose igitondo cose bakonta ku gicu kugira ngo kiba communique timing y'Imana na calendrier y'Imana n'ico Imana ibashaka ko kuri uyo mwanya. Igihe igicu cabuja saa 6 bose bafata amahema yabo bakayegeranya. Ngenda yutse yuko Abisirayeli bari bafise amahema nk'uko imiryango yabo 12 imeze, amahema yabo akaba yugaye nk'umuzingi, hagati hakaba harimo ihema ry'ibonaniro aho Imana yaza kubiyerekera, kandi niho hariho n'isanduku ry'Imana. Igihe cyose Imana yabategeka kubuja, Abayisirayeli bose imiryango yose uko yari ikikuje bose batangura kuzinga amahema yabo bakayikorera ku mutwe. Nta warinda kubabwira ngo tugende, uretse ko hari izamba yavuga, ariko abantu bose bamenya ubugombe bw'Imana baburabiye kuri movement y'igicu. Igihe ijoro ryagera naho ngo hagati yabo habaho inkingi y'umuriro. Igihe iyo nkingi y'umuriro yabuja, kuko hari igihe Imana yabahagurutsa bakagenda hagati mu ijoro nka saa 8 z'ijoro. Igihe babona inkingi y'umuriro itanguye kugenda, abari mu ikambi ryose aho bashagaje bashika nk'ama miliyoni hafi 2 bari muri ico kibanza, bari abantu benshi cyane. Je nawe niturabona abantu miliyoni 2 zikoranye, ariko wiyumvira iyo fure y'abo bantu, abagore n'abana. Ariko bose bari bazi yuko igihe cyose imiryango yose yakura izi yuko ihanga ryabo mu gihe cyabo kibi, kuko mu kindi gihe Imana yabahaye ubuntu bujanye n'igihe, ariko mu gihe cyose c'ubugaragwa kugeza bashitse i Gilugari niho igicu, niho inkingi y'umuriro yahagaritse kuba hagati yabo. Ariko igihe cyose cabo c'urugendo, Dieu s'est toujours assuré yuko hari ikimenyetso cereka abantu b'Imana ibijanye n'inzira zayo n'umugambi wayo, ku buryo abantu b'Imana bashobora kuaprecia ico Imana iriko iravuga n'ico iriko irakomunika ako kanya nyene. Umuriro wagenda bakabuja. Ivyo bintu hari genda bisoma ngibaza ko bitabayeho. Hari ge musoma ibintu muri Bibiliya ngo ibintu byarabayeho kwe. Muravyumva? Ariko kandi byari ibintu vya hatari. Cyari ibintu biryoshe kubona. Bamwe muri mwege mwibaza ngo je nanje government ngo Imana yogarukana iyo system. Ash nta gafe no kora vraiment. Yari igicu kikagenda nkakibaho none ngo ndatokumvira Imana. Hariho umuriro ugenda.
reka nakubwira ikintu kimwe. Ibi bintu bishaka kutwigisha ikintu kimwe abantu b'Imana. Naho Imana yari batwaye Kanani, naho Imana yarahiye ba sokuruza ba Abrahamu ngo nzobaha iki gihugu, naho Imana yatwaye Abrahamu agahunga prophétiquement agahungira Kanani, Imana ikamwereka ngo aha nzoha uruvyaro rwawe, akahaposeda sans toutefois kuhaposeda, ariko mu buryo buri prophétique Imana ikamuha kubona igihugu izoha abana bayo. Ntiyashoboye kugishikamwa ko Imana yamuhaye kukibona, uravyumva? Ariko kandi hari ikintu gikomeye twigira aha hantu kiradutahuza neza abantu b'Imana. Imana mu kubaha umugambi waho ibatwaye ico cari kimwe, mu kubabwira iby'igihugu ibatwayemo c'amata n'ubuki cari kindi. Abantu bari motive kumenya ko bagiye ahantu heza. Abantu naho bari mu bugaragwa bari bazi ko bagiye ahantu heza. Abantu naho bagwana intambara bari bazi ko bagiye ahantu heza. Igihe cyose kumenya yuko aho tugiye ari heza biradutuma tugira ingene twifata, kuko turamenya yuko ivyo turiko turacamo ni passagère, ariko turazi yuko ibiri durable, ikanani ahari amata ahari amazu hari biki biri imbere yacu. Rero kumenya iyo ndoye biramotiva kuvyuka no gusubira kugwana. Kumenya destination birantera intege, birakomeza amagufa yanje ndavyiyubakamwo. Ariko Imana yarabonye yuko kumenya iyo ndiko ndaja ntibinkwiye, ariko hirya yo kumenya iyo ndiko ndaja Imana irakeneye yuko ku munsi menya inzira zayo. Haleluya. Ku munsi ndakeneye kumenya inzira zayo. Ego ngiye heza, ego ngiye Kanani, mbega nord iri hehe, mbega sud iri hehe, mbega Ikanani bahaca gute, mbega inzira tuzosangamwo amazi niyihe, mbega inzira tuzosangamwo abansi bake niyihe. Imana ni Imana y'amadetaye, ntigutwara itari prêt no kukwereka inzira aho igendera gucisha ku munsi kugira ngo nigihe mu contourne inzira ya hafi umenye igituma mu contourne. Yesu ashimwe cyane. Ndarangije mvuga gutya muntu w'Imana. Igicu n'umuriro ni ikimenyetso ca communion n'Imana iri permanente. Ugomba gutahura muntu w'Imana, ngenda guhebuze shaka kumenya ko umugambi w'Imana ari mwiza. Ubuzima bwawe ntibuzoryoshwa no kumenya gusa ko umugambi ari mwiza, ariko kumenya inzira z'Imana lundi na mardi na mercredi navyo birafise ico bizana mu kuzigira umunezero w'ubuzima bwawe no kugukomeza, kuko umenya ngo Imana iri kirandongora. Nivyo Bibiliya ivuga ngo abana b'Imana barongorwa na mpwemu yera. Mpwemu yera turongora muki? Mpwemu yera aturongora mu rugendo rudutwara mu vy'Imana dusezeranira. Yesu ashimwe cyane. Bisobanura ngo kuba dufise igicu canke dufise inkingi y'umuriro ni kimenyetso ca dependance yacu kwifirimbi ry'Imana kugira ngo duhaguruke canke twicare. Naho rimwe na rimwe dukunda kwitaza mu bintu tutazi ico Imana ivyibazamwo tugatakaza vyinshi, aho uzorushiriza kumenya inzira z'Imana niho uzorushiriza gutakaza bike, kuko utahura neza inzira z'Imana agira amahirwe menshi mu rugendo, kuko amenya aho Imana ikiracisha ubuzima bwiwe. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma abantu barasenga bakavuga ko Mana undongore mu nzira zawe, kuko kumenya inzira zawe bigabanya amadega, bigabanya amagafe, ariko kumenya inzira zawe biryosha ubuzima bwanje. Yesu ashimwe cyane. Ndarangije ndakubwira ngo biri important yuko hirya yo kuba tuzi ko imigambi y'Imana ari myiza, tugomba no kumenya yuko inzira z'Imana tuzifise ko access kugira ngo tumenye aho Imana ikiracisha ubuzima bwawe. Hari aho muteye mu rugo rwanyu mu mugambi Imana yaberetse, sivyo? Hari aho muteye nka famille, hari aho uri kuraca, hari aho ugeze. Haleluya. Imana niya gutahuza uzomenya ko naho hantu ari imwe mu nzira z'Imana zo gushikana kuri bijya bintu. Yesu ashimwe cyane. Hamukajyohererwa aho uri kuraca, kuko wahawe gutahura no kumenya neza inzira z'Imana. Ndabipfurije mwese ngo muri iyi minsi yo anyiri imbere murushirize kumenya inzira z'Imana, kugira ngo murushirize kuba mu mahoro no munezero. Yesu ashimwe cyane. Kandi mumenye ngo uretse gusa ko imigambi ari myiza n'inzira zayo narize kuzimenya. Umugambi w'Imana ntumenyesha necessairement kandi ntumpa ubwenge necessairement, kuko umugambi w'Imana iyo uwushitsemo ni nk'igitangaza, biduza umunezero wawe. Ariko kandi nta bantu bake bashitse mu mugambi Imana ibahamagarira itabacishije mu mayira, yabahaye ubwenge, ikabaha n'ubundi buryohe, ikabakomunika na sagesse. Rero umuntu w'Imana, aho hantu uri kuraca naho birashoboka ko ari inzira y'Imana. Aho hantu uteye birashoboka ko ari inzira y'Imana. Uharyohererwe, hama uvuga uti Imana nyereka kandi ntahuza aho ndiko ndaca, kugira ngo simbe muri confusion. Haleluya. Bikenewe izohaguhera amazi, bikenewe izohaguhera manu.
haleluya, nimba uri kuraca mu nzira zayo. Amen. Imana ibahezagire cyane. Amen. Amina. Ndazi ko ngaho hari abantu benshi bubatse. Ndakubaza iki kibazo. Iyo mwe n'umugore wawe mupanze ngo mu myaka 6 tuzokubaka inzu yacu, turashaka kubaka inzu, nziza, bo nta deni tuzoronka, riragoye kuronka peut-être, ariko turashaka kubaka, sivyo? Iyo mwihaye ico mushaka gushikako, muba mubonye iyo muja, sivyo? Muba muhaye ubuzima bwanyu intumbero. Ariko kandi iyo dufise intumbero ntibikwiye vyonyene, kuko intumbero yose mu kuyishikako ifise amayira ucamo. Rero uzobona umuntu afise umugambi wo mu myaka 6 afise ingene akoresha ifaranga ryiwe. Bamwe bazomubwira ngo numugumu kubera ataguze TI. Hako wevima n'amafaranga uhembwa n'amafaranga ufise. Niwo gura imodoka wacafata amamoto n'ingene amena imitwe abantu nta na casque wambara. Ariko inyifato yiwe na dépense ziwe n'ingene akonsoma, uravyumva umufuko wiwe ukurikira urugendo kanaka. Nta pfica akoze kuko arafise umugambi. Ariko wewe ubonye kirato gishasha ucugihitana. Urenganye vitrine ukabona umukate bamanitse usa neza ucukubita frein ukawusimbirako. Ifaranga ryawe nta rugendo rifise kuko atantumbero rifise. Rero ibi bintu bibiri biri important. Hari inzira ibintu bifata kugira ngo bishikweko, hama hari haho turiko turaca. Haleluya. Vyo muko ari bibiri, kimwe cyose gifise ico kimari ikindi. Nico gituma uzobona abantu baba hataho bariko baraja. Ingene umuntu abayeho vyo kubwira ko atantumbero afise. Ariko abantu bafise intumbero style de vie birakubwira ko hari intumbero mu buzima bwabo. Nico gituma nshaka kuvuga ngo kimwe, iyo umaze gutahura ivyo bintu nk'umwana w'umuntu, utahura neza yuko ico nshaka gushikako kirafise ikiguzi muri trajectoire yanje, amayera y'ikirundi ncamwo, imisozi nduga, amasacrifice ngira. Kandi iyo tubabaye mu muryango tugomba gutwara umwana kwa muganga, turinda gutelefona umubanyi tukamugora ngo dutware umwana kwa muganga kuko tudafise imodoka, hama icimviro kikakuzamo ngo basigura ya modoka, uravuga uti nono sindayigura kubera umwana yagwaye kuko ntiyamagwara. Uravyumva, narayabitse azokubaka ijya parcelle yanje. Ivyo bavyita kugira intumbero, hama intumbero ifise inzira ifata. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Rero n'urugendo Imana irikira kujanamwe rurafise aho ruzogarukira, ariko rurafise parcours. Usaba Imana guhe gutahura parcours yawe n'amayira yawe. Haleluya. Amen. Rero ure nahejeje, bashobora guhaguruka tugasenga. Haleluya. Amina. Bashobora guhaguruka muri iyo ntebe yawe, tugiye gusengera hamwe duhagaze kuri kino kintu, aho tuvuga ati Imana nyereka inzira yawe. Hariho abantu numva uno munsi bari muri kino kibanza mu buryo particulier, nshaka ko vraiment ugurura umutima wawe mu gusenga muri buryo bw'iki kintu. Umenga ibintu byawe birugarijwe, ntubona avenir canke ntubona kazoza k'ivyawe kubera ibi bintu turiko turacamo, kubera ibi bintu turimwo, uravyumva, canke kubera n'ikindi kibazo cyacu cyose cyo baciyadukije. Hari igihe ubona umenga hari ibintu bihinduye ukuntu wari warabonye, siko ukumva utanguye kwihebura. Ariko ubwira uti Mana nyigisha inzira zawe, Mana ntahuza inzira zawe. Ega ibije biransurprenye, ariko wowe ntibigusurprenye. Nyigisha inzira zawe, ntahuza inzira zawe, ntahuza aho ugomba kuncisha, ntahuza aho ndiko ndaca. Igihe Agari yari karaca mu nzira y'ubugaragwa, icago ca mbere yagize umwana yishwe n'inyota. Umumama ataramenya n'umugambi Imana ifise ku mwana wiwe, umwana wiwe yishwe n'inyota kuko yari mu bugaragwa. Ariko mu marira yiwe Imana irazira mwishura, ivumbura iriba, ivuga ati reka kusiga umwana ngo agira apfe, ntaza gupfa kuko na prévoye no muri ubu bugaragwa nateguye amazi aza kunywako. Umama yuguruye amaso abona Imana yashize akariba mu bugaragwa, umwana aragenda aranywa, Imana imurenganisha ico gihe. Hari igihe Imana ishira ku nzira yacu bisa n'amariba, bishobora kuza gusimbura ya comfort twari tugifise tukiri kwa Abrahamu muhira, aho byose byari byuzuye, utanguye kugendera muri moins. Ariko no muri iyo moins iravyumva udafitiye inyishu, Imana yacu ni Imana izana amazi mu bugaragwa.
ikakumara inyota kugira ngo ushishikare urugendo rwawe. Haleluya. Ariko hakurira nk'agari ugata amaguru ugata umwana ukihebura ngo arahwereye, uravyumva uvuga uti Imana nyigisha inzira zawe, kuko ndazi yuko n'aha hantu tu as prévu, uri Jehova Jire. Haleluya. Uri Imana ipourvoya à nos besoins, uri Imana itumara ubukene, uri Imana isatisfeza à nos besoins, naho situation zimwe zahindutse ntibihindura nature yawe yo kugirira neza bukunda. Haleluya. Haleluya. Naho nzoba ndi mu ngorane nzomenya yuko Imana yanje ntiyipfuza ko nicwa n'inzara, nzomenya yuko Imana yanje ntiyipfuza yuko mpfira aho ngeze, nzomenya yuko Imana yanje atari igikoko, ni umuvyeyi ankunda kandi anashoboye, asangwa nto kwirengagiza amarira y'umwana wanje. Nanje Imana ntigiye kwirengagiza yanje muri kino gitondo, ntigiye kwirengagiza yanje muri ino ndwi. Ivyo bizokurinda kudeprima no gucanganyikirwa no kwifata ukutariko, ariko uzovuga uti Imana nshoboza guhagararana nawe muri iki gihe kuko kirandengeye, ariko we niki kurengeye. Haleluya. Amen. Nyigisha inzira zawe Imana. Haleluya. Urashobora gutangura kumusenga ukavuga uti Imana nyigisha inzira zawe. Haleluya. Umuririmbyi yararimbye akaririmbo keza verema aravuga ati teach me your way. Haleluya. Nyigisha inzira zawe Mana. Iki ni ikintu kiryosha ubuzima iyo tuzi inzira z'Imana. Iki ni ikintu kigabanya uruhagarara iyo tuzi inzira z'Imana. Iki ni ikintu kigabanya kwidoga iyo tuzi inzira z'Imana. Iki ni ikintu kidushoboza no gutazira Imana iyo tuzi inzira zayo. Guhimbaza bicika ibintu bishoboka, kuko navuga nti Imana ndakubititse ariko ndizeye inzira zawe. Washimye ko nca aha hantu, ariko si bisobanura ko wampevye. Singiri mu bantu basenga ngo mvuga ngo Mana ko wampevye. Oya, kuko naramenye neza yuko umugambi wawe kumpeba ntibirimwo, ariko ndiko ndaca aha hantu. Nyigisha inzira zawe Mana. Oh Mana, muri kino gitondo turagushimiye Mana yacu. Uri Imana idukunda, uri Imana yatugiriye neza. Waduhaye kumenya izina ryawe, uduha kukwakira. Mana, umaze kutwiyegereza utumenyesha umugambi wawe, imigambi myiza, projet de paix et non de malheur, afin de nous donner de l'espérance pour l'avenir. Wowe uri Imana y'ivyizigiro, wowe uri Imana yo muri kazoza, wowe uri Imana ifise ivyiyumviro vyiza. Ntudufitiye imigambi yo guhona, ntudufitiye imigambi y'ivyago, ntudufitiye imigambi yo kuranduka, ntudufise imigambi yo kononekara, ntudufitiye imigambi yo gufutana, ntudufitiye imigambi yo gusubira inyuma, ariko Mana dufitiye imigambi myiza. Uragomba yuko twexera muri vyose, au niveau ya ame, au niveau y'imibiri yacu. Mana uragomba ko twexera à tous égards. Uragomba yuko iterambere ryacu riba évident. Warabwiye umuntu wawe uravuga ngo que tes projets soient évidents pour tous. Uri Imana yifuza ko Mana iterambere ryacu rishingirwa intahe n'abandi bose. Uri Imana yifuza yuko abantu bawe basayangana. Uri Imana yifuza ko abantu bawe babaho neza kandi banesha. Uri Imana yifuza ko abantu bawe bagukirwa. Aba bantu bose bari muri kino kibanza babategura imigambi itandukanye, umwe wese itandukanye, kugira ngo mu gihe gikwiye umwe wese ubuzima bwiwe bwerekane dimension yawe ya gloire. Mana, kuko washinye kwerekana ubwiza bwawe utabwerekaniye mu mazu canke mu vyubatse canke mu misozi, ariko washinye kwerekanira ubwiza bwawe mu ishengero ryawe, kugira ngo abantu bawe mu gusayangana kwabo berekane les vertus du royaume, berekane itunga n'ishamvu ryawe, berekane ubwiza bukuvako kandi bugukomokako. Nico gituma muri kino gitondo ndakweretse iri shengero, je te dédie cette église. Ndakweretse umuntu wese ari hano, ndakweretse umuntu wese ari muri ino nzu, ndakweretse abana bo muri iyi nzu bose. Umwe wese afise portion y'ubwiza bwiwe agomba kumanifesta no kwerekana. Nico gituma Mana tuje imbere yawe tukwizera uko kandi tukuzi uko, atagukekeranya, atadutiri muri twebwe, ariko dufise ferme assurance yuko Mana dufise ko imigambi myiza. Haleluya. Udufise ko imigambi myiza. Nico gituma Mana dusenze muri kino gitondo. Mana tukubwira nkuko Mana abatwitangiye imbere, Mana batwigishije gusenga, Mana tuvuga ngo Mana twigisha inzira zawe.
Mana ndagomba kumenya inzira zawe. Mana ndagomba gutahura inzira zawe. Mana uyu mugabo ari ngaho arakeneye kumenya inzira zawe kugira ngo amenye ingene asohoka, kugira ngo amenye ingene anesha, kugira ngo amenye ingene akiza ibintu, kugira ngo amenye ingene ashishikara, kugira ngo ntaranduke umutima, kugira ngo ntiyononekare, kugira ngo ntacike ivutu. Mana turakeneye kumenya inzira zawe. Mana turakeneye kumenya inzira zawe. Mana turakeneye gutahura. Abagabo n'abagore bari hano, abana bari hano, abantu bose kuri age zitandukanye, abantu bose kuri responsabilité zitandukanye, abo wahamagaye, abari mu bikorwa bitandukanye, Mana bose barakeneye kumenya inzira zawe kugira ngo bamenye Imana iri korosi ingene baginjiramwo. Mana iyo tumenye inzira, ibarabara turigenda neza. Mana iyo tumenye amakorosi ari mu ibarabara, tuyantama neza kuko turazi. Mana iyo abantu bafise map bagenda neza ata confusion kuko babazi iyo bariko baraja. Ndasenga muri kino gitondo Mana ngo abantu baba barushirize kumenya inzira zawe, abantu barushirize kubona ca gicu, abantu barushirize kubona ya nkingi kugira ngo bamenye Mana aho bashira ukuguru, kugira ngo ntibashire ukuguru ahatariho. Mana umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ijambo yawe ni itara rimurikira ibirenge vyanje kugira ngo nshobore kubona aho mponyora, kugira ngo nshobore kubona aho nshize ukuguru. Mana murikira inzira y'abantu bawe. Haleluya. Urakoze Mana, urakoze Mana. Ndakweretse uyu muntu Mana amaze iminsi umenga arazazaniwe, mwereke Mana inzira yawe. Ndakweretse umuntu Mana amaze igihe afise ibibazo byinshi yibaza ko. Mana ashira mu mutima wiwe Mana kurondera n'inzira zawe. Yarabajije abantu, yarabwiye abantu, yararondeye aba expert, ariko nta nyishu bariko baramuzanira. Mana reka abone de ta part, reka abone de ta part, reka abone inzira zawe, reka abone Mana hageze, reka abone Mana mu ijuru hakaracishwa, reka abone Mana ko kayira naho ari gato ariko aracamwo, reka abone Mana iyo nzira naho umenga iri kuri pante, iri kiraduga haragoye. Mana reka abone iyo nzira naho umenga ikaramanuka mu cobo. Mana reka abone iyo nzira naho umenga ni umusozi, ariko reka abone Mana kuko ubonye araruhugwa n'icara ikarabona. Urakoze Mana yanje kuko uzotwigisha inzira zawe. Subira utwigisha inzira zawe Mana muri iyi minsi, subira utwigisha inzira zawe Mana muri kino gihe, subira utwereke inzira zawe Mana muri kino gihe kugira Mana ngo marge ya confusion, ikibanza cyo kuzazanirwa kigabanuke, ariko abantu barushirize kubona, baryohererwe inzira zawe. Mana abandi baravuze ngo tuzoryohererwa, tuzohimbaza inzira z'Imana. Mana tuzoshima inzira zawe. Urakoze Mana kuko ari wowe uha forme ico uri kurakora kandi yita kuryoheye ukayibriza kugira Mana mu ijuru vyubaka uburyo ushaka. Dushoboze Mana mu ijuru gupatienta mu gihe Mana uri kurubaka, igihe Mana uri kurakora, igihe Mana uri kurashitsa. Mana shira patience mu muntu wese ari hano hantu. Ijambo ryawe rivuga ngo tugire ivyamwa vya muhemu yera, muri ivyo namwe harimo kwihangana. Mana nureme kwihangana mu muntu ari muri kino kibanza atihangana kugira ngo ashobore kurengana Mana iryo barabara, rengana iyo nzira ashobojwe nawe we Mana. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo ndabisavye. Amen. Amen. Haleluya. Imana ibahezagire, mugire indwi nziza, Imana ibiyereke kandi Imana ibigishe, Imana ibatahuze inzira zayo. Muhezagirwe.